Kıymetli dostlarım, fuar izlenimlerimiz devam ediyor. Yine Fransa'ya özgü bir ırkın önündeyiz. Bazadez ırkı, ama ben böyle Bazadez diyorum ama Fransızca'da nasıl deniyor onu Mustafa Bey söyleyecek. Bazadez abi, çok güzel söylüyorsun. Bazadez. Bazadez. Evet. Peki bu ırkın öne çıkan özelliklerini hanımefendiden öğreneceğiz. Neden bu ırkı besliyorlar? Neyi meşhur, neyiyle ünlü? Tüm soruları yöneltelim bakalım. Quelles sont les caractéristiques qui ressortent de la race Bazadez? Alors c'est une race à viande Equinox. avec trois principales qualités. 3 özelliği öne çıkıyor. La première c'est la rusticité. Birincisi dayanıklılığı, rüstik bir hayvan, eski bir ırk. Ensuite c'est la facilité de vélage. Kolay doğum. Et après les qualités bouchères avec surtout le goût gustatif de la viande. En son olarak da et kalitesi, et lezzeti. Ama hanımefendiye söyleyin, röportaj yaparak geliyoruz. Hepsi de diyor ki en iyi et kalitesi bizde. Alors, monsieur nous dit, nous sommes en train de faire des vidéos en présentant toutes les races. Et tout le monde nous dit, la meilleure viande, c'est chez nous. Qu'est-ce que vous dites à ça? Alors toutes les races sont bonnes et elles ont toutes des qualités qui se ressemblent. Hepsi çok güzel diyor. Hepsi birbirine benziyor diyor. Hepsi de çok güzel diyor. Yani Tam milliyetçi bir Fransız'a denk geldik galiba. Diyor ki benim malım onunkinden iyi demiyor. Hepsi iyi kardeşim diyor. Güzel bir yaklaşım aslında. Peki. ama Les races françaises viennent tous d'une région, donc c'est très localisé et elles s'adaptent mieux dans certaines régions que d'autres. C'est pour ça qu'il y en a autant. her ırk diyor bir bölgeden geliyor diyor. Her ırkın bölgesi ayrı olduğu için diyor, o yüzden çok farklı ırklar var diyor. Yani her ırk da diyor kendi bölgesine adapte olmuş ırklar diyor. Buradan şunu çıkarabilir miyiz? Her hayvan her yerde beslenmez. Bölgesel cazibeleri gözetmek lazım. Hangi bölgenin yağmuru, otu, diğer imkanları nasıl olduğunu bilmiyoruz. Hangi imkanlar daha iyi ise o ırklar orada yetiştirilmiş. Est-ce qu'on peut dire que chaque race est élevée dans sa région parce que ne peut pas être élevée dans d'autres régions, ou c'est plutôt c'est une question de géographie, question alimentation? Alors elles ont toutes un bassin d'origine, donc une région d'où elles Une viennent. région d'où elles viennent, oui. Mais après, des éleveurs aiment aller chercher d'autres races pour se diversifier et moins avoir de concurrence chez eux. D'accord. Şimdi bu ırklar diyor genelde diyor bölgesel olduğu için diyor herkes o bölgede aynı ırkı yapıyor diyor. Ama diyor bazı üreticiler değişik ırk yapmanın sebebi diyor, yani değişik ırk yapmak istiyordu. Bunun sebebi de diyor birbirimizle yarışmamak için. Başka bir ırk yapıyor diyor, hani şey olsun diye, çeşit olsun diye. Peki bu hayvanın günlük canlı ağırlık kazanımını değerlendirdiğimiz zaman diğer ırklara göre nasıl buluyor? Quel est le gain moyen en termes de poids de cette race? Alors, sur les femelles, on est plus autour de 900 grammes 1 kilo par jour. Dişiler 900 gramla 1 kilo arası günlük. Et pour les mâles, on monte de 1 kg 100 à 1 kg 2 en moyenne. Ça peut être plus, ça peut être moins, En ça, engraissement, ça peut être plus. ça peut être plus. Erkeklerse diyor 1 kilo 1 kilo 100, 1 kilo 1 kg 2 pour les mâles. 1 kilo 1 kilo 100, 1 kilo 200 erkekler günlük ortalama alımı diyor. Beside olmadığı, yani beside Sadece ot yiyerek. seulement en nourrissant avec du foin et de l'herbe. Oui. Sadece ot ve çayırla. Duydunuz mu arkadaşlar? Ben söyleyince sosyal medyada altına yorum yapan arkadaşlar bu detayı çok dikkatli izlesinler. Sadece ot yiyerek bu hayvanlar günde 1 kilo 200 gram canlı ağırlık kazanıyorlarmış. Peki besiye aldığımızda, tahıl takviyesi yaptığımızda günlük canlı ağırlık... Besiye fazla alınmıyormuş. Bunun Fransa'da sayısı çok az olduğu için diyor ve çok geç kilo aldığı için diyor biz bunları diyor besiye fazla almıyoruz. Dişiler anaç olarak kullanılıyor diyor. Erkeklerde tohumlamak için yani besi fazla yapılmıyor diyor. Yani hayvan kendi haline bırakılıyor. Otla ne kadar canlı ağırlık kazanıyorsa
O şekilde hayatına devam ediyor. Besiye girip de masrafa girmiyor. Aslında burada önemli bir detay çıktı ortaya. Anadolu'muzun eski ırkları vardı. İşte Kilis sarısı, Doğu Anadolu kırmızısı, Güneydoğu Anadolu kırmızısı. Bu ırklar her ne kadar da ekonomik olmasalar da bu ırkların bir şekilde genetik olarak korunması gerekiyor. Tahminim Fransa bunu yapıyor. Yani bu hayvanların günlük canlı ağırlık kazanımı az olsa bile adaptasyon kabiliyeti, kolay doğumu, bağışıklık sisteminin güçlü olması gibi ekstra donanımları sayesinde hayatiyetini devam ettiriyor. Kendi ırkımız diyorlar. Sahip çıkıyorlar. Sahip çıkıyorlar. Çünkü ileride buna ihtiyaçları olacak. Belki çok kaliteli ırklar bulacaklar ama bağışıklık sistemleri zayıf olduğu için dayanıksız olacaklar. Hemen bu hayvanlarla yapılan melezlemeyle işi götürecekler. Tabii melezleme de yapacaklar. Vous faites aussi également des croisements avec ces animaux. Oui, plus à l'étranger. Yapıyoruz ama daha çok yurt dışı için. Çok teşekkür ettiğimizi söyleyin. En Merci France, beaucoup. c'est une race à petit effectif, donc du coup on essaye de la développer déjà en race pure. Mais elle est utilisée à l'étranger pour les croisements. Efektif olarak çok az olduğu için diyor fazla melezlemeye girmiyoruz diyor. Korumaya çalışıyoruz diyor. Irkın çoğalması için ama yurt dışına satışlarda melezleme kullanıyoruz diyor. Spermasını satıyorlar. Vendez également de la semence. Oui, c'est surtout de la semence qui part à l'étranger. Yurt dışına çok satıyorlarmış spermasını. Teşekkür ettiğimizi söyleyin. Je vous remercie beaucoup. C'est moi, merci à vous. Evet, röportajlarımız devam ediyor. İlgiyle bizi izlemeye devam edin efendim. Kıymetli dostlarımız, şimdi limuzin standındayız. Limuzin de yine Charolais gibi bildiğimiz ırklardan bir tanesi. Türkiye'de son 10 yıldır gelen besi materyali arasında limuzin ırkını tanıdık, besledik, çok memnun kaldık. Şu an Fransa'daki fuarda limuzin standının diğer standlardan daha fazla kalabalık olduğunu ve daha çok hayvan sergilendiğini görüyorum. Bildiğim kadarıyla Fransa'da hayvan mevcudu içerisinde en çok nüfusa sahip olan ırk limuzin. İkinci ırk olarak İkinci ırk. limuzin. Birincisi hangisi? Charolais. Charolais. O da onu da seviyoruz zaten. Neyse. Şimdi röportaj yapmak üzere yetkili bir arkadaşı bulduk. Limuzin ırkını epey tanıyoruz ama yine bilmediğimiz noktalar varsa onlara sorarak öğreneceğiz. Limuzin ırkını öne çıkaran özellikler neler? Quels sont les atouts principaux de la race limousine qui ressort le plus? La race limousine, c'est donc une race à viande qui est très facile à élever. Par ses facilités de naissance, c'est une race qui vèle seule et qui élève seule son veau. D'accord. Donc après, son principale qualité, c'est qu'elle peut produire de la viande du plus jeune âge, donc du veau sous la mer, jusqu'à la vache de réforme. Bu ırkın en öne çıkan avantajları diyor, çok kolay yetiştirilmesi, kendisi doğum yapabilen bir ırk diyor, çabuk etlenebilen bir ırk diyor, buzağdan yetişkine kadar besi yapılabilen bir ırk diyor. Buzağı doğum ağırlığı nedir? Quel est le poids à la naissance des veaux? Un Moyen. veau limousin fait une quarantaine de kilos. 40 kilo civarında diyor. Peki kolay doğum sperması olduğu zaman yavru kaç kilo oluyor? Quand il y a une semence taureau avec naissance facile, Oui. quand on utilise la semence naissance facile, quel est le poids du veau? Ce sont des veaux d'une trentaine de kilos, idéal pour mettre sur les génisses, pour les premières. Pour les génisses, pour l'élevage, Oui. 30 civarında. Yani buradan şunu anlıyoruz. Diğer etçi ırklara nazaran bunun yavrusu daha küçük olduğu için kolay doğum anlamında, yani hayvanınızın cüssesi küçükse, özellikle Türkiye'deki yerli ırklarla melezlenmek istenildiğinde tahminim Charolais'den daha avantajlı. Tabii ki. Angus başta geliyor. Hemen ikinci sırada limuzin geliyor. Bu ikisi kolay doğum spermalarıyla, kolay doğum özellikleriyle ön plana çıkmış hayvanlar. Az önce bir şey söyledi, o dikkatimi çekti. Doğduktan kesinceye kadar ki süre içerisinde besiye dayanıyor, besi yapılabiliyor dedi. Evet. Peki şunu soralım ona. 12 aylık bir yaştayken kaç kilogramlık bir canlı ağırlığa ulaşıyor? Un veau à peu près 12 mois. Quel est son poids vif environ? Ça peut être, oui, très variable selon les origines et le style morphologique. Donc, Çok değişken olabilir diyor. Irkın genetik yapısına bağlı diyor, yetiştirmeye bağlı diyor. c'est entre autour de 500 kilos, 500-600 kilos. 500-600 kilo civarında olur diyor 12 aylık bir Tabii bu söylenen rakamlar besleme
besleme değil, beslemeden yani sadece ot ve ikame ile elde edilen sonuçlardan bahsediyor. Bizim Türkiye'deki gibi yoğun kesif yemle beslersek çok daha iyi bir performans yakalayabiliriz. La performance en engraissement, Oui. elle est plus élevée et de combien? C'est des performances qui sont très constantes. Après, ça dépend des âges, des périodes de la vie. Mais si on travaille sur du taurillon, j'imagine. Oui, c'est ça, oui. Sur du taurillon, sur des bêtes qui ont un bon potentiel, c'est des bêtes à 1500, 1800 grammes assez facilement. Oui. Et en poids total, vif? Poids total vif, on arrive à des taurillons 700, 800 700 kilo, 800 kiloya gelebilir diyor. Günlük kilo alımı da diyor 1.800 civarında. Peki tırnak problemi açısından değerlendirdiğimizde limuzin nasıl bir ırk olarak ortaya çıkıyor? Est-ce qu'il y a des problèmes de pied, d'ongles des limousins? Voilà, c'est assez rare quand même sur la race. Il y a des Çok des origines qui ont des problèmes, mais qu'il faut savoir éviter pour être bien conseillé pour les éviter. Limuzin ırkında çok nadir diyor. Tırnak sorunu olan hayvanları da diyor şey yapıyoruz diyor. Genelde onları çıkarıyoruz diyor. Hangi hayvan ırklarıyla daha iyi melezleme sonuçları alabiliriz? Özellikle sütçü hayvanlardan. En croisement avec vache laitière, quelles sont les races avec laquelle on peut avoir le meilleur rendement? La limousine en fait partie, je pense. Si on va vraiment sur des taureaux plus précoces, comme on peut voir derrière dans Au la niveau rangée. race laitière en fait, en Ah, mais croisement. avec quelle race laitière elle s'accorderait elle le mieux? La s'accorde le mieux. limousine s'accorderait le mieux? Oui, d'accord. Avec de la Montbéliarde, de l'Holstein, avec à peu près toutes les races laitières, je pense. Bütün sütçül ırklarla melezleme yapılabilir diyor. Burada diyor genelde Holstein ırkı, Montbéliard ırkıyla melezleme genelde yapılıyor diyor. Ce qui est le plus important, je pense, c'est le taureau limousin, il est capable de faire toutes les productions. Il suffit de cibler le bon taureau. En fait, un taureau très précoce permettra d'avoir des veaux de boucherie pour du croisement qui seront très intéressants. Donc dans les veaux plus viandes, comme on peut voir derrière. Et après, des taureaux comme ceux-là seront plus élevages pour produire de la vache de réforme et du taurillon lourd. Seçtiğin boğaya göre diyor, boğaların özelliğine göre diyor, hayvanlardaki elde edilen kalite diyor ona göre değerlendirilir diyor. Mesela diyor daha etçil bir boğa seçerseniz diyor çok çabuk karkas et alımı oluyor diyor. Daha çok anaç bir hayvan alırsanız yani ona göre Yani yavruyu siz tasarlıyorsunuz elinizdeki boğanın özelliklerine göre. Peki silaj kullanmadıklarını görüyoruz bu hayvanları beslemede. Silajı neden kullanmıyorlar? Ağırlıklı olarak hayvan beslemede ne kullanıyorlar kaba yem olarak? nous voyons ici que vous n'utilisez pas trop l'ensillage pour nourrir les. Pourquoi et quels sont les moyens, enfin avec quoi vous nourrissez ces animaux? Après, il y a plusieurs façons de faire, mais on essaye, je pense, c'est des animaux qui sont des ruminants, donc, et qui valorisent mieux les fourrages grossiers, donc du foin, de l'herbe sur pied, voilà, mais on essaye de travailler le plus possible avec des fourrages secs et grossiers. Sek ve grossier. Bu hayvanlar diyor etçil ırk hayvanların diyor daha çok rümine yapması için yani işkembenin daha güzel çalışması için diyor kaba yem ağırlıklı besliyoruz diyor. Yani daha tercih ediliyor diyor. Bu ot, kuru ot, çayır ve tahıl olarak kullanıyorlar daha çok. Ağırlıklı bu şekilde besleniyor. Bir hayvanın günlük maliyeti kaç euro? Quel est le tarif moyen d'élevage d'un animal? Enfin, qu'est-ce qui vous coûte en termes de nourriture l'animal? Ça dépend, oui, de la période. Après, si les animaux sont à la pâture, un maximum de temps. Donc après, c'est difficilement quantifiable, l'herbe sur pied. D'accord. Genelde diyor bizim hayvanlarımız merada otla beslendiği için diyor tam bir ücretini söylemek zor diyor. Duydunuz Yani değil mi? fiyatını diyor böyle açıklamak zor olur maliyetini. Yani ben bu soruyu sordum ki siz de bu cevabı duyun diye. Adama sordum hayvanınızın günlük maliyeti nedir diye. Adam sıfır demeye utandı da galiba. Bir nevi Evet öyle oldu. Yani nevi öyle. saldım çayıra Mevlam gayra bunlar ot yiyorlar dedi. En Peki hiver- diyelim ki meraya Bakalım. salmadı. Tahıl takviyesi yapması icap etti.
hayvanı besliyor. 500 kiloluk canlı ağırlıktaki bir hayvanın günlük maliyeti ne olur? Disons que l'animal, vous le mettez pas au pâturage et vous devez le garder en stabulation. Quel est le coût de nourrissage de l'animal? C'est pas quelque chose qu'on s'amuse à calculer, donc c'est pas évident à dire, mais je dirais, je sais pas, autour de, pour une vache, 2 euros, 2,50 € par jour, je sais pas, quelque chose comme ça j'imagine. Bir inek için tam olarak hesaplama yapmıyoruz diyor. Ama diyor ortalama diyor benim yani düşünceme göre diyor 2-2,5 euro günlük maliyeti olur diyor. 2-2,5 euro. Arkadaşlar şimdi 2-2,5 euro çok komik bir rakam. Siz hemen Türk parasıyla çarpıp sonuca ulaşmayın, sonuca gitmeyin. Yani Türkiye'de 2 lira neyse burada 2 euro o. Yani 2 euronun Türkiye'deki karşılığına bakarak hesap yapmayalım. Peki yaptığı işten memnun mu, mutlu mu? Ne zamandır bu işi yapıyor? Kendisinin baba dede mesleği mi? Bunun okuluna mı gitti? Nereden öğrendi? Depuis quand faites-vous ce métier? Est-ce que c'est un métier de père en fils? Est-ce que c'est Oui, babadan c'est oğula tabii ki? de père en fils, oui, et après il y a quelques exploitations qui sont reprises maintenant par des personnes qui ne sont pas issues du monde agricole, mais Vous personnellement, moi personnellement, moi j'ai repris l'exploitation de mes parents. vous aimez faire ce métier-là? Ah oui, c'est un métier de passion. Bu bir yani bu bir meslek diyor. Bizim mesleğimizi severek yapıyoruz diyor. Babadan oğula yapılan bir mesleğim diyor ama başka yani devamlılığı olmayan aileler oluyor diyor. Mesela çoluk çocuğu devam ettirmeyenler diyor dıştan gelip o çiftliği şey yapıyorlar diyor. Yani devam ettiriyorlar diyor. Peki bazen duyuyoruz basına medyaya taşıyor. Fransız çiftçilerin mutsuz olduğu zamanlar oluyor. Traktörlerle protesto yaptıkları dönemler oluyor. Ekranlardan bunu izliyoruz. Bu tarz dönemlerde böyle yaptıkları işin para etmediği ve mutlu olmadıkları dönemlerde ya biz bu işi bırakalım kardeşim nereden girdik bu işe dedikleri zamanlar oluyor mu? Böylesi durumları nasıl aşıyorlar? Nous voyons à la télé que les agriculteurs français sont pas souvent contents de leur situation, qui font des manifestations avec les tracteurs, tout ça. Il y a des mauvaises périodes. À ce moment-là, est-ce que vous vous dites je veux arrêter ce métier? Est-ce qu'il y a des moments où vous êtes lassé de faire ça? Oui, il y a forcément des moments difficiles. Après, c'est vrai que on se sent pas forcément toujours écouté par l'administration et tous les services de l'État. Donc c'est vrai que dans les périodes de crise ou des périodes de sécheresse... Qu'est-ce que vous ressentez à ce moment-là? Est-ce que vous vous dites je veux arrêter ce métier, je veux plus faire ça? Non, parce qu'on aime trop ce qu'on fait. Et puis Voilà. Yani zor dönemlerimiz oluyor diyor. Bizi otoriteler anlamıyor diyor. O zamanlar aşılıyor diyor ama diyor hani hiçbir zaman ben bu işten bıktım, bu işi bırakmak istiyorum Yani- demiyorum çünkü bu işi çok seviyorum diyor. Yani kısacası biz sadece bizim ülkemizdeki yetkililerin olaya Fransız kaldığını düşünüyorduk. Demek ki Fransa'da da Fransız yetkililer çiftçilerin dertlerine Fransız kalıyorlarmış. Öyle bir şey anladık buradan. Yani Yani her şeye rağmen ne olursa olsun üretime devam ediyorlar. Çünkü bu bizim baba dede mesleğimiz. Bu işe yüzyıllar boyu emek verdik, seviyoruz. Asla bırakmayı Aynen. düşünmüyoruz. Bu iş aşk ve sevgi işi aynen. diyor. Peki bu yaptığı organizasyonda nasıl bir para kazanıyor? Buraya gelmenin bir maliyeti var. Bu standın, hayvanların taşınmasının bir gideri var. Bunu kim karşılıyor? Kendileri bu parayı nereden kazanıyorlar? D'accord. La question est ce genre d'organisation. Est-ce que ça, c'est un coût que vous prenez en charge pour vous-même? Quels sont enfin, pourquoi vous faites cette organisation-là et comment vous gagnez d'argent en faisant ce genre d'organisation? Nous, ça ne nous coûte pas forcément de l'argent directement à nous. Après, c'est tous les organismes raciaux qui investissent là-dedans pour faire la promotion de la race. D'accord. Et ensuite, nous, ce que ça peut nous rapporter, c'est éventuellement la Il y a vente des de sponsors, reproducteurs. en fait. Oui, il y a tout un aspect sponsor, il y a tout un Et aspect... en termes de transport, tout ça, pour vous, c'est pas Oui, un si, coût? si, c'est un coût pour le transport et voilà, et le soin des animaux qui ont une attention un peu plus particulière que les autres. D'accord. Bizim için diyor buranın çok bir maliyeti olmuyor diyor. Çünkü biz diyor sadece gidip gelme ve burada hayvanlara bakım masraflarımız var diyor. Genel olarak diyor bizim bu kurumlar ilgileniyor bu masrafları karşılıyor diyor. Yani o şekilde hayvanlarını buraya getiriyorlar. Bir sperma satışı söz konusu mu? Boğa mı satıyor?
hayvanlarını besleyerek onların etini mi satıyor? Ticari geliri nereden? Qu'est-ce que vous faites comme genre d'élevage? Est-ce que vous faites plutôt de la semence, des, enfin, Des animaux des pour animaux pour l'élevage, la oui. reproduction? Ici, oui, c'est la vitrine. Ici, on expose nos reproducteurs c'est la vitrine de notre élevage. D'accord. Pour pouvoir vendre Et vous- des animaux reproducteurs directement à d'autres éleveurs. D'accord. D'accord. Burayı biz diyor vitrin olarak kullanıyoruz diyor. Biz diyor burada en güzel hayvanlarımızı sergiliyoruz diyor. Ve bir nevi kendi çiftliğimizin kalitesini gösteriyoruz. Bu şekilde diyor damızlık boğa ve damızlık dişi hayvan satışlarımız oluyor diyor. Çok güzel. Teşekkür ediyoruz kendisine verdiği bu bilgiler için. Tebrik ediyoruz. Hakikaten çok güzel hayvanlar sergilemiş. Biz de beğeniyle izledik. Türkiye'deki izleyicilere aktaracağız. Türkler özellikle limuzin ırkını sütçü hayvanların melezlenmesinde F1 melezi elde etmekte kullanıyorlar. Kolay doğumu özelliğinden dolayı tercih ediyorlar. Önümüzdeki yıllarda da yine Türkiye'de yerli hayvanlarımızın bu ırkla melezlenmesinde kullanacağımızı söyleyebilirsin. D'accord. Dans un premier temps, il vous félicite de pouvoir présenter cette belle race qualitative. En second plan, il vous explique grosso modo qu'en Turquie, on aime bien utiliser la limousine sur les vaches laitières, ne serait-ce que pour sa qualité de vélage, toute sa qualité de rendement. Voilà, exactement. Exactement. Il vous remercie beaucoup. Très bien. C'est nous qui vous remercions. O teşekkür ediyoruz. Sağ olsun. Hoşça kalın. Kıymetli izleyicilerim, bu röportaj da böylelikle bitti. Etçi ırkların standını bitirdik. Şimdi sütçü ve kombine ırkların standlarına geçeceğiz. Sakın bizden ayrılmayın. Allah'a emanet olun. Kıymetli izleyicilerim, etçi ırkların standlarını dolaştık, bitti. Şimdi sütçü ırkların bulunduğu standların önüne geldik. Burada Holstein yetiştiricisi bir Fransız çiftçiyle röportaj yapacağız şimdi. Holstein ırkı biliyorsunuz dünyada en yüksek sütü veren, en çok sütü veren bir ırk olarak tanınıyor. Soralım beyefendiye, neden Holstein ırkını tercih ediyor? Sütü değerinde satabiliyor mu? Sütü kaça satıyor? Kaç hayvanı var? Kaç yıldır bu işi yapıyor? Pourquoi avoir choisi la Prime Holstein dans un premier temps? Ensuite, quel est votre potentiel production laitier? Quel est le tarif auquel vous vendez en France? Pourquoi avoir choisi la Prime Holstein parce que chez nous, il y a toujours eu des Prime Holstein. On se plaît d'avoir des Prime Holstein, quoi. Voilà, quoi. Et c'est vrai qu'elle a plus de lait qu'une autre race. Et voilà, c'est surtout pour ça, quoi. Et au niveau tarif, on est à 320 € la tonne. 32 centimes. 32 centimes du litre, alors qu'il faudrait être au moins à 35 ou voire plus. Holstein ırkını diyor, yani her zaman bizde Holstein ırkı olduğu için devam ettirdim diyor Holstein ırkını. Hem diyor süt verimi çok yüksek diyor. Yani süt verimi yüksek olduğu için bu ırkı biz devam ettiriyoruz. Kaça satıyor şu anda litresini? Litresini 32 kuruş, sent kuruşa satıyorlar. 32 euro sente satıyor. Euro sente satıyorlar. Çok güzel. Yani Türkiye fiyatıyla 2.3 lira civarında ediyor Türkiye fiyatıyla. Bir hayvandan kaç litre süt alıyor bir laktasyonda? Birinci laktasyonda mı? Birinci laktasyonda. Première lactation, combien de litres de lait en moyenne vous arrivez à produire? En première, une vache, ça fait 7-8 000. Entre 7-8 000 litres. Après, on arrive à 8-9 000, quoi. Et après, bon, il y en a quelques-unes qui font 10 000. En première lactation? Ah non, non, Par la suite. Non, par la D'accord. suite, quoi. Oui, oui, non, non, en première. Birinci laktasyonda diyor ortalama diyor 7 ila 8 bin litre alıyoruz diyor. 300 günde. Bir laktasyon 305 gün, evet. 305 günde 7 ila 8 bin arası alıyoruz diyor. Diğer ikinci, üçüncü laktasyonlar diyor bu diyor 8, 9, 10 bine kadar çıkıyoruz diyor. Bir hayvanı beslemek için günlük kaç para harcıyor? Pour nourrir une vache, vous, qu'est-ce que ça vous coûte par jour?
Je sais pas, je sais pas trop. C'est vrai qu'aujourd'hui le lait, c'est ce qui on gagnerait de l'argent si le Si ça coûtait beaucoup plus cher. Enfin, si se ça revendait- coûtait beaucoup moins cher que voilà, pourquoi en lait on gagne pas d'argent parce que Donc, vous justement savez- que ça coûte. Mais le prix exact pour vous dire un prix vraiment Oui, par un jour que ça moyenne. coûte pas, je sais pas, mais c'est vrai qu'il faut au moins 40 ou 50 kilos d'ensilage, il faut du tourteau. Le tourteau qui est très cher, il faut de la vache laitière et c'est vrai que c'est quelque chose qui revient vraiment cher. Le coût exactement pour une journée, je ne sais pas, je ne peux pas vous dire. Raconter Tam des olarak bêtises. maliyet olarak bilmiyorum diyor, hesaplamadım diyor. Ama ortalama diyor bir hayvan diyor 40 kilo silaj kullanıyorum diyor. Tahıl çeşitleri kullanıyorum diyor. Küspe çeşitleri kullanıyorum diyor. Hani tam olarak hesaplamadığı için burada bir fiyat veremiyor kendisi. Peki kaç gün arayla bir yavru alıyor? Combien de jours en moyenne pour un veau? Enfin, entre chaque insémination, combien de jours vous mettez pour avoir le veau? Mais une vache, faut un an quoi, parce que la vache. 365 jours. Oui, voilà, même, oui, bien, oui, oui. Plus? Oui, parce que des fois plus, oui. Parce que la vache, de toute façon, elle porte. Ça fait 29 mois et Oui. quand voilà, il faut 2 mois, oui, 10, 11. Quand on fait un veau par an, on a une vache qui rapporte beaucoup quoi. Le but c'est un veau par an quoi. Objektifimiz diyor yılda bir, yani 365 günde bir buzağı almak diyor. Bazen diyor biraz daha artıyor bu gün aralığı diyor. Hani bizim çalışmalarımız diyor 365 günde bir buzağı almak Hedef için olarak koymuşlar. hedef olarak koymuşlar. Peki bir hayvanı gebe bırakmak için kaç tane tohumlama yapıyor? Kaç sperma kullanıyor? Tohumlama yapmak konusunda başarılı mı? Concernant l'insémination, vous utilisez l'insémination artificielle, je suppose. Oui, c'est moi qui insémine. C'est vous-même qui inséminez. Kendisi tohumlama yapıyormuş. En combienième insémination en moyenne vous arrivez à obtenir la vache qui est Combien gestante? inséminer deux? Oui. Mais des fois ça prend à la première fois, sinon des fois il faut 2, 3 inséminations. En moyenne? Oh, on Deux. va dire 2 et demi. Ouais. D'accord. Ah ouais. Genelde birincide tutturabiliyorum diyor ama bazen 2-3 olabiliyor diyor. Hani biz ortalama ikinci tohumlamada İki diyebiliriz. 2 diyebiliriz. İkinci Buzağısı tohumlama. erkek olursa erkek buzağı kaç paradan değerlendiriyor? Si vous avez un veau mâle, à combien vous estimez votre veau mâle lorsque vous le recevez, enfin lorsque vous l'avez? Ben, un veau mâle, on le garde 15 jours et il vaut 80 euros. 70-80 euros. Bir erkek buzağı 15 gün ellerinde tutuyorlarmış. 15 gün sonra 80 euroya satıyorlarmış. 80 euro. Yani 80 euro. Maalesef. Peki yaptığı işten memnun mu? Para kazanıyor mu? Est-ce que vous êtes content de faire ce métier-là? Est-ce que vous gagnez de l'argent en faisant ce métier-là? Quand on fait ce métier-là, c'est qu'on est passionné. Yine aynı şeye geliyoruz. Bu mesleği yaptığımız zaman yani bu işi şevkle yani meşkle yapıyoruz diyor. Yani bu işte parayı gözetmiyoruz. Herhalde ikinci plana Ama koyuyorlar. gelirse de Allah bereket On ne versin. fait pas pour gagner de l'argent. Para kazanmak için On en yapmıyoruz on n'en genelde. gagne pas, il y a des jours qu'on en perdait. Çok para da kazanmıyoruz diyor. Bazı zamanda Kaç kaybediyoruz. hayvana bakıyor? Combien d'animaux vous avez effectif de votre cheptel? Je traite 70 vaches, j'ai 120 ou 130 vaches. Toplamda 120-130 hayvanım var diyor. 60 tanesi 70 tanesini sağıyorum diyor. Ot silajını mı tercih eder? Mısır silajını mı? En termes d'ensillage, vous préférez l'ensillage de maïs ou plutôt de l'ensillage d'herbe? Mais l'ensilage de maïs, parce que pourquoi le maïs? Parce que Mısır. on a plus de rendement en maïs. Un maïs, on est sûr d'avoir des réserves pour l'hiver. Voilà. Mısırı tercih ediyoruz diyor çünkü mısırın randımanı daha fazla diyor. Hani bütün kış yetecek kadar mısırımız olabildiği için mısırı tercih edim. Yani Ot ne kadar var menüsünde hayvanın? dans la ration par jour en termes d'ensillage d'herbe, silage olarak mı ot? Ot kuru yahut silaj. Du foin ou bien en ensillage, l'herbe, quelle est la proportion dans la ration? En kilos ou en pourcentage? On donne 40 kilos de maïs pour 10 kilos d'herbe.
40 kilo mısır silajı için 10 kilo ot silajı kullanıyormuş. Et en foin Et en foin, pas beaucoup, 1 kilo. 1 kilo. 1 kiloda kuru ot. Konsantre yem ne kadar kullanıyor? 30 litre süt veren bir hayvan için. Concentré yem, fabrika yemi. Fabrika yemi tahıllardan oluşan karışım diyelim. Est-ce que vous utilisez, enfin, combien en termes de poids, combien de kilos vous utilisez dans la ration l'alimentation fabriquée en usine ou bien des céréales? 4, 5, 6 kilos. 4-5-6 kilo arası. Adama kafayı yedirebilir bu adamlar. Soja, vache laitière, soja, il faut 40 ou 50 kilos de maïs, il faut 4 kilos de soja pour l'équilibrer. 40 kilo mısır silajı için de 4 vache kilo laitière. soya fasulyesi, soya Du kullanıyorlarmış. soja et vache laitière, 2-3 kilos de vache laitière, 3 kilos de vache laitière. 2-3 kilo kesif yem. Peki bir çiftçi olarak en çok neye para verdiğinde canı sıkılıyor? Ne çok pahalı? En tant qu'éleveur, au moment où vous achetez, est-ce que vous achetez déjà vos produits, alimentation? Akaryakıt mı, mazot Non, mu? enfin, on achète soja ou vache Ou laitière, bien, oui. on va formuler autrement. Qu'est-ce qui vous embête le plus lorsque vous achetez quelque chose pour votre ferme? Est-ce que c'est le gasoil? Est-ce que c'est les énergies? Est-ce que c'est l'alimentation? C'est quoi qui vous dérange le plus? Ou En ce moment, il y a le gasoil parce qu'il est, Voilà, le mazot. il est vraiment cher. bu aralar çok pahalı mazot. Sadece Çok Türkiye'nin sorunu değilmiş yani mazot pahası. Yani şu anda diyor mazot diyor benim Elime büküyor. ha? yani. C'est sûr que si on pouvait tout produire, ça serait mieux. Dès qu'on achète, ça fait des frais et voilà quoi. Her şeyi kendimiz üretebilsek diyor çok daha güzel diyor. Ama diyor dıştan aldığımız zaman bu bizim masrafımızı yükseltiyor diyor. Yani ideali her şeyi kendimiz üretmek diyor. Yem konusunda. Çocuklarına bırakmak istiyor mu bu mesleği? Est-ce que vous aimeriez que vos enfants continuent à faire ce métier-là? Non, j'ai 2 filles, je les ai pas poussées à faire ça et elles ne feront pas. Vous le formez pas? Non. Non? Non. 2 kızım var diyor. İkisini de bu meslek konusunda öğretmedim diyor. Yani devamında yapmasını istemem diyor. Trop contraignant. Çok zor meslek. Güzel. Yani peki damatlar yapar mı ya? Kim Et yapacak? si, je donne un exemple, est-ce que vos gendres voudraient continuer ce métier-là? Est-ce que vous... Bah oui, bien sûr, Ha, je les adorais. devam etmek isterlerse tabii ki devam sûr. etmesini isterim diyor. Mais bon. Peki çok teşekkür ettiğimizi Je söyleyin. vous remercie beaucoup, c'est très gentil d'avoir répondu aux questions. Evet kıymetli dostlar burada enteresan birkaç şey öğrendik. Onları anlatmadan bu röportajı bitirmek istemiyorum. Birincisi adam hayvanını beslediğinin maliyetini bilmiyor. Yani Hesaplamıyor abi. neden hesaplamıyor biliyor musun? Gerçekten iyi para kazanıyor ki hesaplamıyor. Bizim gibi böyle borsa broker olduk sabahtan akşama kadar hesap yapmaktan ne yiyecek, ne alacak, ne verecek. Demek ki yedirdiği ile aldığı arasında enteresan güzel bir makas var ki Evet. hesap etmeye değer bir rakam bulmuyor. Hesap Yakaladığım etmiyor. birinci rakam buydu. İkincisi yedirdiği mısır silajı miktarı çok yüksekti. Yani 35-40 kilogram süt aldığı bir hayvan için 40 kilogram mısır silajı yedirdiğini, 10 kilogram ot silajı ve toplamda 5 kilogram tahıl ve kesif yem yedirdiğini söylüyor. Bu da tamamen yani kaliteli bir mısır silajından bahsediyor. Rastgele bir mısır silajıyla bu kadar sütü alması mümkün değil. Normalde biz böyle 10 ton sütü almak için hayvanlara en azından 10 kilo ya da 12 kilo kesif yem vermemiz lazım ki biz bu rakamları alabilelim. Ama adamlar yine kaliteli mısır silajı ve ot silajıyla, otla bu meseleyi aşmışlar. Başka dikkatimizi çeken bir şey daha vardı. O da buzağının 80 euro olduğuydu. Çok ucuz. Yani neden ucuz biliyor musunuz? Bakın burada süper bir nokta var. Adam sütten para kazandığı için buzağı adamın gözünde yok. Bu kadar net. Eğer Türkiye'deki problemi çözmek istiyorsak, Türkiye'deki et problemini çözmenin yolu süt problemini çözmekten geçer. Eğer siz sütçüye para kazanabileceği bir makas aralığı tanıdığınız zaman buzağa geliri ihtiyacı kalmaz. Evet. Gözünü buzağa dikmez. Sütten para kazanır. Bu defa da besicinin en büyük girdi maliyeti olan besilik dana materyalini Satın alması. ucuza temin etmiş olur ve ülkenin gerçekten et krizinin çözümüne yardımcı olur. Bir nokta daha vardı. Yakaladın mı orayı?
Dedi ki abi? tohumlamayı ben yapıyorum. Ha, kendisi yapıyor. Süper. Hani şimdi bizim ülkemizde tohumlamayı veteriner hekimler yapıyor. İşte teknikerler, teknisyenler, teknik adamlar yapıyor. Çok önemli bir işmiş gibi de lanse ediliyor. Aslında Avrupa'nın her tarafında çiftçiler kendileri tohumlama yapıyorlar. Bunu da bizzat çiftçinin ağzından duymuş olduk. Yine enteresan olan bir şey, enerji maliyetlerinin, akaryakıt maliyetlerinin yüksek olduğu ve çiftçinin belini büktüğü. Dikkat ederseniz hiç yem fiyatlarından bahsetmedi. Adamın Çünkü öyle bir sıkıntısı yok, derdi yok. Neyse, arkamızda bir tane Holstein var. Ne yazmışlar oraya? 12 ton. Evet, 12 ton süt veriyormuş. Bu hayvan 305 günde 12 ton süt veriyormuş. Yani yaklaşık günlük 40 litre civarında süt veriyor. Tam bir süt makinesi. Eğer ki ülkenizde süt para ediyorsa, girdi maliyetleri düşükse, siz hayvan bakmaktan iyi anlıyorsanız, ben bu hayvanın bütün ihtiyaçlarını karşılarım diyorsanız, hayvanınız Holstein. Eğer sütü sanayiciye satacaksanız. Değil mi? Yani. Sanayiciye satacak. Alıcısı güzel para ödüyorsa, efendim süt aldığı paranın karşılığında size yem dayatması yapmıyorsa, maliyetlerinizle sattığınız fiyat arasındaki makas sizi tatmin edici bir rakamsa, doyurucu bir rakamsa, evet o zaman süt üretmeye odaklanabilirsiniz. Süt üretmeye odaklandığınızda da elinizdeki en iyi materyal Holstein ırkı hayvanlar olacak. Peki şimdilik Allah'a emanet olun.